Iri dengki niki para jamaah, basan Imam Al-Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin. Beliau mengatakan, وأما مراتبه، أي مراتب الحسد أربع. Araq empat tingkatan daripada dengan iri dengki, hasud, hasad niki para jamaah. Saq pertama basan beliau, أن يحب زوال النعمة عنه وإن كان ذلك لا ينتقل إليه وهذا غاية الخبث. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على حبيب المصطفى محمد وعلى آله وأصحابه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، أما بعد. Sedaya titiang muliakan dan ta'zimi dane-dane para mukarramun, para asatiz, para santri dan santriwati. Sedaya titiang muliakan dan ta'zimi niniq mamiq sanak bija, inaq amaq tiang, anak-anak tiang, para santri Pesantren Alam Bustanul Arifin, hafizakumullah, moga-mogi pelungguh tiang sareng sami senantiasa dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Terjaga ruan ketetapan iman, Islam, tauhid, makrifat pelungguh sida tiang. Lantaran kadang-kadang ate niki para jamaah bolak-balik. Mangkin iniq tesaq merasa rajin, iniq tesaq mele pacu, iniq saq mele tekun ibadah, dalang seberaq bareh muntaq telang. Ie pun tetep nunas tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, adeq tetep tejaga ruan iman Islam pelungguh tiang sareng sami. Ie pun tetep tanjurang bedoa isiq para ulama, يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك. Jadi dewek pelungguh sida tiang niki nunas tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala, يا مقلب القلوب, wahai Zat yang Maha membolak-balikkan hati. Lantaran ate niki kebalik kebelah, bolak-balik. يا مقلب القلوب, wahai yang Maha membolak-balikkan hati, ثبت قلوبنا على دينك, kaji nunas adeq side petetep gamaq ate angen keleq dalem agamamu. وطاعتك, adeq saq tetep gamaq tao gawe ketaatan kepadamu. Nah, niki artin. Lantaran berembe-rembe kemelet teq jari dengan pacu lamun tendeqman tepepacu siq Neneq deq Tiniq. Jari ie empuk tenunas tipaq Deside Allah adeq saq tetep tebeng hidayah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq insya Allah, lamun maraq tadah pengiringan pelungguh sida tiang niki gawe barang solah, insya Allah ie langan teq sebagai isyarah bahwa pelungguh sida tiang niki adalah orang-orang pilihan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lantaran leq dalem minggu saq sampun liwat, tiang pernah menyampaikan baos Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "كل ميسر لما خلق له," basen Nabi. Setui jatin setiap manusia no pasti ne ente pemuraq leq dalem ape entan saq tejariang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mbe kenan anden Allah Subhanahu wa Ta'ala yaq jariang pelungguh sida tiang niki jari penghuni surganya Allah, pasti nteq tepemuraq jalan teq gawe kesolahan, kesolahan niki ie langan teq mauq surganya Allah. Nah, semenoan juaq anden pelungguh sida tiang niki tejariang siq Deside Allah jari penghuni neraka, maka pasti nteq tepemuraq gawe barang-barang saq lenge. Nah, niki. Sehingga anden tican sopoq keringanan langkah. Ndeq naraq baen abot side yaq lumbar ngaji. Ndeq naraq bae abot side yaq sembahyang berjamaah. Ndeq naraq baen abot side yaq sugulang sedekah side. Ringan doang idap pegawean, ate angen, perasaan di dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka dalam hal niki tanduk insya Allah isyarat bahwa pelungguh side tiang niki menjadi penghuni surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki. Semenuan juaq endah kebalikan. Lamun kadi tekican muraq gawe barang lengeq, nggih. Ndeq naraq beng kelalah biwih te saq nyumpaq nyenaq. Ndeq naraq bae keberat teq siliq empuk parek batur. Ya. Ndeq naraq bae keberatan iman naen saq mele bait anuq batur, molah te doang. Ya. Ataupun ande ndeq meta jelap temauq kepeng leq dalem pegawean saq haram. Jarak-jarak sejelo, wah, ntaq mauq 5 juta. Jarak-jarak 2-4 jelo, wah, ntaq mauq 15 juta. Aranjak sampin dengan noros nubian. Nah, lamun tekican tejariang muraq leq dalem barang saq lengeq para jamaah, maka berarti niki basan Nabi, tanduk manusia niki salah satu bagian daripada ahli nerakanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillah. Ya, empuk te dining maraq niki para jamaah, daweq tengiring bersyukur, lebih-lebih di dalem dan saq masih tekican gawe kesolahan leq bawon dunia niki. Ya. Maraq saq baruq ndeq naraq bae ya, sineq kesandek. Elaq secara kasar. Lah, uni-uni. Nggih. Lolos sendoan, ndaraq bumbalaq. Aku jaq ye wah entang ko. Ndaraq mu kelilaq, mukah kedung, mu ntaq bowos terus. Nggih. Pikiran, ate angen, hasad niki para jamaah. Sehingga ye empuk terutama maratan hasad, ndeq tao jaga. Kediq-kediq melen tegedak ojok batur te doang, kediq-kediq melen tehasut doang leq batur, berarti lamun muraq laloq muncul maraq hal-hal maraq niki para jamaah, maka pelungguh side tiang niki mudah-mudahan ndeq, nggih, mudah-mudahan ndeq. Lantaran ye tandoqen bahwa pelungguh side tiang niki tejariang sebagai penghuni nerakanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terutama masalah hasud, ya. Iri dengki. Ya. Iri dengki niki para jamaah, ya. Ya, pun ulama bahasa Imam Al-Ghazali di dalam kitab Ihya Ulumuddin. Mangkin ketaon te doang aran iri dengki. Laguq pire kelueq bagian iri dengki. Iri dengki niki para jamaah bahasan Imam Al-Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin. Beliau mengatakan, "Wa amma maratibuhu, ay maratibul hasad, arba." Araq empat tingkatan daripada dengan iri dengki, hasud, hasad niki para jamaah. Saq pertama bahasan beliau, "Ayyuhibba zawalan ni'mati anhu wa in kana dzalika la yantaqilu ilaihi wa hadza ghayatul khubthi." Imam Ghazali baos bahwa pertama tingkatan iri dengki saq pertama adalah melet laloq nggitaq nikmat saq araq leq batur nenu entelang. Nggih. Walaupun saq ndeq nikmat enu ndeq nie leq pindah. Ya. Demen araq baturen tadah lueq ar ruan rizkinen, muntaq petaqang keq cara berembe entan adeq saq bau telang. Ande neq bedoe montor berembe entan neq tadahang adeq saq telang, adeq saq montor nu nie epeang. Ya. Artinen kemeleq nie pokok dengan jaq ndeq kanggo araq harus nie doang. Ya. Berembe entan tadahang batur adeq saq nie engkah neq bedoe montor, adeq saq nie doang neq tao bedoe montor. Nah. Nah, tingkatan saq pertama daripada iri dengki niki para jamaah, nggih. Kemeleq adalah adeq saq telang ruan doe karaq batur, ndeq demen gitaq doe karaq batur, walaupun saq ndeq tao Miliki due karaq saq baru. Walaupun saq sai neq bing, ndeq araq. Walaupun saq ndeq mauq, doyan due banda saq baru niki. Nah, niki tingkatan saq pertama. Saq kedua basan beliau, ayyuhibba zawalan ni'mati ilaihi li rughbatihi fi tilkan ni'mati. Iri dengki saq kedua adalah melet engat kenikmatan leq sopoq manusia nuun lantaran nia endah melet bedoe maraq batur. Ya. Niki ding saq pertama. Lamun saq pertama baru niki ndeq mungkin yaq bedoe, saq ni jaq melet gitaq ndeq araq, mu apa saq mula araq leq batur senun ia kemeleq nia. Ya. Dengan beli kulkas, melet gitaq adeq saru seda, adeq saru tepaling. Ya, mu adeq saq nia doang bedoe kulkas. Nah niki, iri dengki saq kedua. Saq ketelun bahasan Imam Al-Ghazali, wa alla yashtahi ainaha li nafsihi bal yashtahi mislaha. Dengan senun tidak menginginkan nikmat itu sendiri untuk dirinya, ya, laguq menginginkan hal yang serupa. Aru melet no hana secara jamak maraq nia. Nggih. Fa in ajaza an misliha ahabba zawalaha kay la yadhhar at-tafawut bainahuma. Ya. Iri dengki saq ketelu niki para jamaah. Nggih. Bahwa manusia niki ande ndeq mampu yaq beli, ya, saq gitaq leq anuq baturen, maka berembe entan adeq saq tao telang, yang tata dahange malik. Ya. Kembeq nampun adeq saq tao telang, adeq saq ndeq naraq bedoe nem batur, ya. Adeq saq, ya, adeq saq ndeq naraq kancam pada wah secara jamak. Nggih. Nah, ne gitaq dengan beli TV. Mun nia ndeq araq siq beli TV, puji engke berembe entan adeq saq telang atau nia tadahang. Ya. Dan seterusnya. Niki. Kembeq adeq saq ndeq merasa tersaingi. Ya. Adeq saq pada-pada uni. Nah, niki iri dengki saq ketelun. Mu saq keempat bahasan beliau, ya, ay yashtahi li nafsahu mislaha, fa in lam tahsul fala yuhibbu zawalaha anhu. Nah, saq ketelu nenjaqan, ya, iri nenjaq gitaq dengan. Nggih, iri melet maraq dengan. Ya bedoe TV, ya bedoe kulkas, ya bedoe motor, kemelet. Laguq ndeq naraq dalam perasaan senuk saq yaq mele sedaq ya anuq batur. Ya. Artinen petelang ken. Nah, saq keempat niki bahasan Imam Al-Ghazali, wa hadzal akhiru huwal ma'fu anhu in kana fid dunya. Sifat saq keempat niki lamun leq dunia jaq temaapang ta. Artinen saq aran temaapang enu berarti ndeq temerdosa. Sekedar temelet doang, kemelet ta. Keseren ko. Irin tisiq nia. Ya. Laguq ndeq sampai meriq, ndeq sampai yaq mele sedaq anuq batur. Nah niki, nah niki jaq temaapang, nah ndeq berangen maraq meno. Karena niki adalah hal saq wajar. Mun gitaq anuq dengan jaq melet kadang-kadang. Nah, laguq mun ndeq araq siq tebeli jaq, ie mput saq bersabar. Nah, napi sebab para jamaah? Nah, perlu tekaji mangkin niki. Sangkaq tiba-tiba muncul leq dalem diri pelungguh side tiang niki sifat hasud, iri, kembeq. Apa sebab? Nah, lamun tuah ketaon sebab niki para jamaah, maka tentu ketaon tebareh cara ntiaq petelang sebab atau mateq sebab senu. Ya. Ye mpok nebak kena kok te tengeru jaga kakoq ubian. Berarti tengeru sebab. Nah, berarti lamun tuah ketaon sebab tengeru, berarti persik te bareh balen te. Kedeq bae araq hal-hal saq mengganggu. Nah, sebab-sebab manusia biasa lamun iri dengki para jamaah, nggih. Asbabul hasadi. Bahasan Imam Al-Ghazali, as-sababul awwalu al-adawatu. Sebab saq pertama karena memang manusia nun tetu benci, ya, ndeq demen. Ya. Mula oleh awal nolek ndeq demen. Apa engke tu saq ndeq demen lalu? Sehingga setiap Lamun araq membeli setiap araq kelebihan saq kancan ndeq bedemenan no, ya si Lut semakin hasud dengki. Nah, niki sebab berarti araq permusuhan, araq kebencian di antara sesama manusia. Niki saq pertama. Saq kedua, basan Imam Al-Ghazali, at-ta'azzuzu wa huwa an yathqala alaihi an yurtafa alaihi ghairuhu. Nah, niki sebab saq kedua, sebab dengan hasad atau iri dengki. Artin tidak terima kalau orang yang menganggap dirinya rendah. Ya. Sebab saq kedua niki ndeq mele lalo yaq tekena ndeq bedoe. Nah, niki sebab. Ndeq mele yaq tekena ndeq araq. Ya. Lantaran barangkali laeq-laeq tebeng warisan isiq papuq baloq. Harta benda lueq, papah ni ya, miskin, ya. Telang harta benda nan, ande ndeq tekena miskin waktu no ndeq terima. Kembeq masih merasa bahwa no nia kenyingka masih sugih. Ya. Ya. Padahal wabih sing kadu kepeng bendang harta warisan. Lantaran sebab niki para jamaah, araq sopoq manusia mula ndeq mele yaq tekena ndeq bedoe. Ya, ndeq mele yaq tekena miskin. Sehingga lamun araq dengan saq lebih yaq berua araq ruan rizki nan, wantaq mulai iri. Kendeq saq araq kancane pada. Nah, niki. Jadi sebab saq keduan adalah bahwa manusia niki biasa lamun iri dengki lantaran ndeq mele lalo yaq tekena jari dengan saq ndeq bedoe apa-apa. Ya, sehingga lamun araq dengan bedoe apa-apa, harta benda dan seterusnya, ia wah lantaran ya ampun ya iri ataupun hasud niki. Saq ketelun basan Imam Al-Ghazali, sebab manusia nu biasa lamun iri dengki adalah al-kibru, sombong. Ya. Kurang lebih maraq saq baruq, sombong. Nah, biasa niki terjadi saq sombong niki dengan sugih. Ndeq tesindir dengan sugih, dengan saq sugih. Contoh maraq niki, dengan sugih, ya. Mu araq ruan dengan nane ne bedoe rizki, muntaq ia langan iri. Ha, kenoan tiaq saq uiq-uiq saq meling wah ntaq anu ruan. Mele-mele ne kalahang tuah ruan. Sombong, merasa nia doang ya paling sugih, paling araq. Nah, sehingga dasar niki muntaq mulain iri. Nggih, muntaq mulain iri. Sehingga mu tengah-tengah di TV kan dengan-dengan saq bedagang anu ntaq. Ande neq pada-pada bedagang, laguq nia juluan sugih, mu araq batur nane neq mulai tipaq araq ruan. Ntaq araq doang lepas-lepasan keq laun di kios dengan. Yang tali TV, nggih, hitam deh tenjan. Nggih. Dia araq nggih, mudah-mudahan. Atau araq doang dah saq tarah-tarah. Etu ninjaan anu etu nan. Ande ne piaq jaja misalan wah kegitaq dia jaan otak meong siq minaq misal. Ya, ande ne piaq pentol nia jaq anu siq minaq tu, ndeq keq pokok goda-goda keq batur-batur saq lainan. Adeq saq ndeq meli, adeq saq nia doang tebeli. Ya. Nah, niki sebab saq ketelu. Sebab saq keempat basan Imam Al-Ghazali at-ta'ajjub. Ya, artinya mengagungkan diri. Ya, pada bekeq saq baruq. Ya. Daraq kancam pada lantan perandeang diri, agungang diri, sehingga batur-batur saq lainan ndeq naraq berhak ya jari dengan saq lueq harta benda. Nia doang paling mulia dan seterusnya. Atau mengagungkan diri nu para jamaah, nggih. Nia doang merasa paling lueq ilmu, agungang ngediq. Ya. Sehingga lamun neq tekritik bareh ndeq terima. Kembeqen aku doang wah lebih ketaon. Ya. Nah, niki at-ta'ajjub. Saq keliman basan Imam Al-Ghazali, al-khaufu min futil maqasid. Sebab manusia niki iri dengki para jamaah takut laloq nendeq tercapai tujuan ni ya. Nah, niki. Nah, contoh saq baruq. Nah, ndin araq dua dengan bedagang, wah araq ruan majuan batur sekeq, mun taq mulai nani ya, gonjah-ganjih angen. Takut ndeq tercapai tujuan, apa tujuan? Bareh ndeq laku anu ko. Berarti mulai wah. Nah, niki sebab kan. Takut laloq dagaran ndeq neq laku. Nggih. Atau takut laloq, andene lebih-lebih sekolah mangkin, ya. Takut laloq kadang-kadang niki sekolah, araq sekolah, takut laloq ndeq neq maju sekolah. Nggih. Ndeq meng gitaq sekolah batur majuan, mun taq parap, mun taq macem doang tane dahang. Kembeq adeq saq majuan sekolah ni ya. Nah, niki bagian daripada sebab iri dengki. Al-khaufu min fautil maqasid, fautil maqasid. Takut laloq tujuan nia secara pribadi ndeq ne bau yaq sampe. As-sababus sadisu, basan Imam Al-Ghazali, sebab saq keenemen, ya. Ya empoq dengan biasan iri dengki adalah hubbur riasah. Ya. Cinta laloq oleq jabatan, cinta laloq oleq kedudukan. Ya. Contoh mangkin. Ya. Andin nia di dalam sopoq masyarakat tepercaya. Nggih. Mu araq sopoq dengan malik dateng, ya. Mu sangkaq ngoneq-ngoneq tepercayaan dengan saq baru dateng daripada nia. Nah, sehingga lamun noh mulai tepercaya dengan saq baru dateng niki, jaq mulai noh nia gonjah-ganjah angen. Nah, nia doang nane jaq. Nggih. Sangkaq nite jaq langah te. Ha, tesuruq dan seterusne. Ya. Maka niki ya teparan aran cinta laloq ojok jabatan. Kendeq saq bareh nia engkah tesuruq. Nah, nia. Atau kadang-kadang, ya, ndeq mele lepas jabatan. Padahal wah engkah tekanggoq, misal, jari pimpinan dan seterusne oleh masyarakat. Ya. Araq tekanggoq saq lainan. Lantaran nia wah engkah tekanggoq, mu araq batur saq lebih tekanggoq isiq masyarakat. Nah, iya wah lain gedek nia. Dengan saq tekanggoq isiq masyarakat saq baru. Kembeq, sengaq takut laloq bareh nia gendiq jabatan. Ataupun apa saq entan betugas. Nah, niki sebab. Sebab saq keenem daripada iri dengki saq baru. Nah, saq selanjutne para jamaah, sebab saq terakhir daripada iri dengki niki adalah khubsun nafsi, artinen memang wah sedaq aten wah no jaq. Jari berembe-rembe entan tenasehat, berembe-rembe pire kali dengah pengajian, wah ndeq nini. Wah seda, wah aran. Nggih, wah seda. Saq aran barang seda jaq, ya enggak ndon cocok leq got ndon cocok niki kan. Teteh-teteh. Dan niki. Sengaq nu sekat. Ya. Sehingga tesindir siq Allah Subhanahu wa taala, "Summun bukmun umyun fahum la yarji'un." Mule manusie nu jaq anu buta toleq wah aneh. Berembe-rembe entan tanu. Nggih, wah ndeq nini, ndeq mempan. Ya. Sang andene araq nabi terakhir selain Nabi Muhammad, nasihate mule ndeq ini endah. Ndeq mauq hidayah. Ya. Wah tejelasan dalam Al-Quran, "Summun bukmun umyun fahum la yarji'un." Wah tekunci selapuqan. Nggih. Wah, andene araq bekaratan siq bekarat jaq, iya wah nu. Ya. Dan niki na'udzubillah, summa na'udzubillah. Oleh karena niki para jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, dawek tengiring, napi aran, lamun dah ketahuan ruan sebab-sebab daripada hasad iri dengki niki para jamaah, mumangkin karing yaq toat. Nggih, toat iri dengki niki. Jari, napi siq teoat, paling ndeq nyerek-nyerek tulakan tipaq Deside Allah Subhanahu wa taala, bahwa apapun ruan pengejapan Allah, apapun ruan paice Deside Allah, iya wah jari terbaik tipaq pelungguh tiang sareng sami. Nah niki. Yang pun wah tang sampeang ya. Sapiran lamun ndeq salah. Araq bije jarin side sekolah kuliah niki para jamaah, nggih. Bait jurusan ekonomi. Ketahuan side aran ekonomi? Jurusan ekonomi nu tajah berembe entan dengan berusaha adeq saq lueq untung. Berembe entan dengan bukaq toko adeq saq jelap berkembang. Tajah nu antaq ketahuan doang cara. Nggih. Tajah berembe entan berusaha. Ya, dalam sebulan sekian, dalam seminggu sekian batin, tajah. Nah. Saq aran dengan bait jurusan ekonomi. Laguq kadang-kadang para jamaah, walaupun saq jurusan ekonomi, wah sarjana ekonomi, kadang-kadang miskinan nia daripada dengan saq ndeq wah sekolah. Iya pengejapan neneq. Nia jaq sekolah SD ndeq tuah, maca doang ndeq tuah. Laguq betingkat bale. Ya, kalah dengan-dengan saq wah sekolah tinggi-tinggi nah. Ya. Murari nenjaq baruq saq bait jurusan ekonomi niki para jamaah, muia bae en terapang, uwah njaq terapang, ya laguq ndeq nini dimaq ketaoq ilmu nah. Kembeq ndeq nia pengejapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah niki. Sehingga di dalam sopoq jelo, Nabi Musa alaihi salatu wassalam teketuan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena salah sopoq mukjizat Nabi Musa jaq niki wah langsung ande secara anu ngeraos lah. Nggih. Dalam hadis kudusi teketuan Nabi Musa. "Eh Nabi Musa," basen Allah Subhanahu wa Ta'ala, "kembeq ne ampoq kepesugih dengan saq bodo-bodo ndeq wah sekolah nu?" Ye basen neneq. Sementara dengan-dengan saq pinter, ahli ekonomi, kuliah sampai S2, S3, laguq kadang-kadang irup pemelarat. Ya, miskin. Kembeq nampoq kepesugih saq bodo-bodo ndeq wah sekolahan tiaq. Deh, kecelap-celap moq kepeng nia. Kembeq Nabi Musa? Nunasang timaq, ya Allah. Ya. Oh, lamun mele ketahuan Nabi Musa, yang poq kepesugih, yang poq kepemuraq dengan-dengan, sebagian dengan-dengan saq bodo ndeq wah sekolah tiaq, ataupun yang poq kepemiskin dengan-dengan saq pinter tiaq, saq ceket ekonomi tiaq, dimaq jari ustad, dan seterusne. Kembeq nampoq maraq niki, ye basen Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, adeq saq ketaon bahwa rizki nu ndeq dasar ilmu ne, bahwa rizki nu ndeq dasar usaha ne, bahwa adeq saq ketaon bahwa rizki nu aku oleq. Lamun wah aku oleq, nyak sai-sai meleng kebeng. Dimaq jaq bodo. Nah niki basen Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi dalam contoh saq lainan para jamaah, nggih. Sehingga ilmu niki para jamaah ndeq nia ukuran dengan teparan pacu atau ndeq, mohon maaf niki. Dimaq ne wah teparan ustad, dimaq ne wah teparan tuan guru, ndeq neman ukuran yang pun teparan pacu. Ustad doang mendayang kadang-kadang. Mohon maaf niki, ya. Sebagian, ndeq nah selapuq, nah. Ya. Araq doang. Kembeq, lantaran ndeq ilmu langan ya tao jari solah. Mbe langan ya tao niki? Dari hidayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq lamun dah bedoe ilmu, insya Allah mauq tedoang hidayah. Nah niki. Sampunan side ya bebasa, karena sering tang dengah-dengah masih tiang, daraq oraq tenjari ustad tu ne. Berarti araq kesalahan leq dalam diri ustad senu. Ndeq daraq oraq tenjari ustad. Tetu nenjaq memang entan araq ilmu ustad niki para jamaah. Laguq ndeq nia jari ukuran, ndeq lantaran ilmu nu ne, yang pun solah nenten. Laguq hidayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala langan ilmu saq mun miliki. Lamun tao gawe ilmu nenjaq, nah iya saq solah niki para jamaah. Sehingga bahasan Imam Al-Ghazali di dalam kitab Ayyuhal Walad, "Lau qara'tal ilma mi'ata sanatin." Walaupun saq baca kitab, ya, 100 tahun dibaca kitab, atau 100 tahun side ngaji, maraq niki, ya. "Wa jama'ta alfa kitabin," mu bedoe endah araq 1000 karangan kitab. Araq 1000 kitab tuh bejejer tuh julun tembok dah, dalem bale. Ya. Sengaja ne pampang itu To biasan temue adeqne dateng temue muia to kolo. Sengaja noh kolo itu, kembet adeq saq tegitang kitab. Nah niki. Laguq basen Imam Al-Ghazali, "La takunu musta'iddan li rahmatillah illa bil amal." Ya. Mula ndeq teq mauq eruan paice rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala kecuali lamun temampu amalan ilmu. Enggaq nampun teparan ilmu lamun tuah tao amalan. Berembe-rembe ke kuat tengaji, berembe-rembe ke pinter, lamun ndeq amalan ilmu tejaan, ya nyengkali telemaq di neraka. Asyaddun nas azaban yaumal qiyamah alimun lam yanfa'ullahu bi ilmi. Paling berat siksa lemaq di akhirat adalah dengan saq alim, dengan saq ketaon kena, dengan saq pinter, laguq kediq-kediq ndeq araq bain tan bermanfaat ilmu. Kepinteran seno sintung siq noloq batur, dayaq batur. Ya. Kepinteran seno sintung-sintung siq gelut-gelut batur. Nah, niki kenan berarti ndeq bermanfaat ilmu. Hal-hal niki para jamaah. Oleh karena niki, nah, memang sugih, miskin, jari dengan biasa-biasa ataupun jari dengan saq bedoe jabatan, cobaan doang niki para jamaah. Nggih, cobaan doang. Mangkin ada bahas dalam kitab Nasoihul Ibad, aran kitab mangkin niki. Baru jaq saq tebahas aran kitab Ihya Ulumuddin. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Anil Hasan Al-Basri. Dalam sopoq jelo Hasan Basri niki sampun bebaos para jamaah. Qala inna fasadal qulub. Bahasan beliau bahwa ya empoq manusia niki sedaq aten. Saq baruq. Wah, bahas terkait tentang sedaq aten. Sebab manusia niki biasa ni empoq sedaq aten. Ya, fasadal qulub an sittati asya. Araq enem sebab manusia yang empoq sedaq aten. Awwaluha yuznibuna bi raja'it taubati. Ya empoq peteng dindeng bekarat kelueq karatan ate niki para jamaah adalah sebab lueq laloq dosan de sementara tetep te berharap peq tobat. Dosan tepenoq, laguq sekedar mele tobat doang. Tetu tobat jaq ndeq encara. Sekedar ndeq berangen doang tobat. Ah, lemaq ku aku jaq tobat. Lemaq saq toaqan. Lemaq saq lontahan ndeq tobat. Ya. Sementara dosa tetepan berjalan. Nah, dosa niki para jamaah diibaratkan isiq ulama, manusia niki ibarat kain putih. Lamun wah tetai isiq belincek kain niki para jamaah kode nempel. Ya. Ande ente langsung sikat ejaan tetep ne putih. Laguq lamun tetep tetai doang atau kotoran, ya, atau wah sida lalo nenggala, ya. Demen sida uleq mun ndeq sida langsung popoq ejaan. Ane lemaq nu jaq bempiq-empiq nu ah. Nah, iya ibarat dosa. Lamun te ndeq genem araq kesalahan, salaq entan toneq, keceplosan ta. Wah kedung laloq biasa nyumpaq nyenaq, muq te berusaha ndeq saq engkah, musangkaq ndeq dalam sopoq jelo jaq keceplosan. Nggih. Maka dalam hal niki silaq tengiring bertaubat. Taubat siq telawan. Sehingga bahasan ulama, lamun kotoran zohir, kotoran zohir jaq enggaq siq tepersiq aiq. Laguq lamun kotoran ate enggaq siq tepersiq adalah air taubat, air zikir, air istighfar. Lueq-lueq entan te istighfar. Lebih-lebih lamun kadi mandek laloq riskin te jaq, mirin tegatian tobat nyadar. Ya, istighfar. Apa jaga kesalahan te, ataupun pemikiran niki ini te saq berembe jaga ida perasaan te, milen te mateq diq siq ruan penyusah, tebilang jelon dengan litun nagih. Nggih. Lamun maraq niki para jamaah coba tekarang-karang istighfar. Kembeq lantaran saq baruq wan taq mulai menumpuk ruan kotoran-kotoran dosa saq araq dalam pribadi pelungguh sida tiang. Nah, iya sebab seret rizki saq baruq niki. Jari, seda ndeq arti para jamaah, pertama sebabnya adalah senantiasa melakukan dosa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki saq pertama. Saq kedua, wa ya'lamunal ilma wa la ya'maluna. Bedoe nenjaq ilmu laguq ndeq girang amalang. Nah, niki sebapan. Ngajin bilang jelo bedoen ilmu laguq ndeq nuah amalang. Kadang-kadang anden teq ajiang dengan seniq endah. Anden teq balaq, misal. Oh, sembahyang ya keq kembeq. Ya. Keren tes ya ini. Ya, ketaonan noh aku. Ya. Nah, niki, araq doang siq ngelawan, ya. Kamu doang dia iya antane sembahyang, ndeq man kena antane nunduk nungkik. Lamun ndeq man ketaon neneq, ndeq man sah sembahyang. Lamun ya. Jari demen tesuruq sekedar sembahyang doang, wah tinggian nia pengaji. Tetu nenjaq entah lueq ilmu nia, laguq ndeq tao amalang. Ya. Araq sopoq dengan maraq niki. Ya. Jari sekedar teq peringet doang, kadang kita teceramah isiq nia. Aran lueq antan tao nia, cuma ndeq cara amalang. Nah, iya sebabnya bahwa ate niki menjadi seda di hadapan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa idza amalu la yakhlusuna. Ya. Anden tao amalang ilmu nen doang, para jamaah, ndeq ikhlas malik leq dalem ilmu saq mun amalang enu. Ya. Pertama nembaru, demen wah ketaon ilmu, ndeq namalang. Anden amalang doang, ndeq cara ikhlas entan saq amalang enu. Nggih. Kering 2 bulan puasa. Nggih. Amalang te ilmu bahwa wajib te gawe puasa. Laguq entan saq gawe puasa nun doang kesering te ngerumun. Kesekatumbian aran. Unin dah. Nggih. Kelapah dah. Terutama saq bajang-bajang ni kocet-kocet berajah puasa. Nggih. Mun taq tindoq uleq kelemaq, jam 8 uleq tindoq sampai bian, kemben adeq saru buka unin. Nah, ramut tindoq ndeq terasa. Ndeq terasa serep. Nah niki, berarti ndeq nara ikhlas di dalam pegawean seno. Sehingga Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, ya, "Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin." Ndeq kuah perintah mau gawe sopoq kebaikan dan seterusnya kecuali adeq saq gamaq tao ikhlas. Nah, memang ikhlas niki anu sengkeh, sulit. Berembe jaq entang ke ikhlas sembahyang ataupun bersedekah, Ustaz? Ya. Demeng ke bersedekah, muncul doang dalam perasaan ke saq mele kajuman, berembe hukum? Tetep sida bersedekah bae. Ya. Ek sembahyang nane, arun ndeq kene husuk, ndeq kene ikhlas gawe sembahyang. Ain jaq tesuruq adeq saq husuk ikhlas gawe sembahyang. Mau berembe entang, Ustaz? Kena apa ndeq? Kena wah no, sida sembahyang bae. Sehingga lamun tuah tetep gawe pegawean niki para jamaah, saq mula baruq ndeq te ikhlas, besedekah kurang ikhlas, sembahyang kurang ikhlas, laguq tetep gawe. Lamun tuah tetep gawe niki para jamaah, maka iya jari kebiasaan ta. Lamun tuah biasa leq dalem pegawean niki para jamaah, mutaq seneng leq dalem kebiasaan senun. Lamun tuah seneng leq dalem pegawean niki para jamaah, ikhlas tenoh jarin. Nah niki, silaq memang kin araq sebagian kan demen sida moya. Awal-awal nyaq ndeq sida demen moya, laguq turut sida keq bain sida moya puro-puro sida saq pirem. Nggih. Ngoneq-ngoneqan lemaq bian malik sida moya. Lat kebianan, anu, mai idap nuni ngoneq-ngoneq. Padahal awal-awal pokok sida saq milu, ndeq sida saq tertarik lalo. Ndeq sida demen. Mengoneq-ngoneqan pacuan nia siq bain moya. Nah, kembeqen, sengaq wah mulai terbiasa isiq kebiasaan saq mula baruq ndeqn ikhlas, ya gawe. Nah. Sehingga intin para jamaah, dendeq antih diriq te ikhlas juluq ya mbok te beramal. Ya. Pada bagi saq baruq. Kan iya doang unin dengan nane. Mun ndeq man dait neneq, ndeq sah sembahyang. Dendeq te payah dait neneq juluq ya mbok te sembahyang. Ipiran ndeq sembahyang. Ni, iya mpok dengan ndeq naraq gawe sembahyang, kadang-kadang iya unin pengajian. Ya. Mun ndeqman pedas gitaq neneq jaqn, ndeqman sah sembahyang, ndeq ke sembahyang. Tie jaq ndaraq kena nunduk nungke. Ya. Pantes ndeq sembahyang-sembahyang endah nian, ndeqman ini pedas sin gitaq endah sini ya kan. Ya. Silaq, ndeq tepayaq antih pedas. Nah, lamun tuah tetep gaweq sembahyang para jamaah, mun taq ie toq mai idap ta. Biase idap tegaweq sembahyang. Lamun tuah jari kebiasaan, mun taq demen gaweq sembahyang. Lamun tuah demen niki husuq tenoh jari gaweq sembahyang. Nggih. Silaq bije jari side. Dedare-dare niki mun taq nelpon dit berayan. Nelpon ngeraos kancane saq berayan, demen dengan husuq nelpon. Side empoh. Sayang. Sekat nedengah. Halo, Ayang. Nyingkan nelpon, bekeq berayan. Nyingkan saq maiq laloq pengeraosan husuq. Ande side empoh ye uleq luah, kadang-kadang ndeq dengah. Ndeq side tedengah, kembeqn, husuq asiq telpon. Nah, menulah ibarat sembahyang para jamaah. Lamun tuah awal ndeq tini ikhlas, side sembahyang ben tetep. Demen tetep sembahyang, mun taq ie jari kebiasaan. Lamun tuah biase para jamaah ngoneq-ngoneq mun taq demen, mun taq seneng. Mun taq cinta laiq. Lamun tuah seneng cinta laiq tejaq mukaring berembe-rembe entan ndeq tempoh isiq dengan, kembeq nyingkan tengeraos bekeq saq kancan teberayan baruq. Nah, ie teparan aran husuq eno. Jari timaq saq sembahyang, sai-sai empoh te. Ndeq naraq. Ndeq araq mu tedengah kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, husuq seno sebenar, ie teparan aran bedait kanca neneq sebenar eno. Ndeqne toq julun toq neneq eneng keteng. Sehingga ndeq araq mampu bedait kanca neneq leq bawon dunie niki selama masih irup, kecuali lemaq leq akhirat. Ya. Ni mun parane mergu neneq toq julun. Nah, niki. Nah, saq ketelu nu para jamaah, sebab yang pun sedaq ate angen niki para jamaah, ya'kuluna rizqallah wa la yashkuruna. Kaken engke jaq, kelor engke jaq rizki neneq laguq ndeq naraq bae, entan tao bersyukur. Aing jaq bilang jelo nginem segalon-segalon. Coba side sekalian, kali sebulan. Wah, 30 galon. Ya. Kali setahun pire galon? Laguq ndeq tuah bae bersyukur. Kelor side nasi. Ndeq tuah bae. Mana-mana ndeq mente engkah bekelor, mana-mana alhamdulillah ndeq tuah. Ya. Anden side bekelor langsung side tebek, ya. Goyo neq baca bismillah. Padahal bahasa Nabi, lamun side bekelor tanpa baca bismillah, biasan setan milu leq itu. Milu nemangan secara jaman. Laguq napi makna niki? Berarti maksuden makanan saq tama leq dalem diri pelungguh side tiang niki kurang berkah. Lamun wah kurang berkahan, ie ampoq sabar abot tegawe ibadah jari. Sengaq barang-barang saq ndeq wah tebacaq isiq bismillah baruq nu ie sebapan. Karena wah tulung siq setan. Jari oleq nasi, oleq teganggu siq setan. Nah, ie ampoq tegirang abot gawe ibadah. Ya. Ndaraq beng kesyukur te di dalam nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Araq profesor niki, ketaun side aran profesor. Nu saq solong-solong otak nu. Profesor, ie siq mikir dengan. Ya. Profesor, araq seorang profesor, lamun ndeq salaq wiwiq tang gitaq niki dari Lampung, nggih. Ie basen beliau leq dalem setolang nasi, sebutir nasi niki nggih. Sebutir nasi, sebiji nasi pade kena bekeq sebiji pare kan, setolang pare pade kena. Ya. Nah, segeram beras enu para jamaah kelueq araq lima biji pare, 50 biji pare. Wah, side itung ye pare. Sekeq, due, tengah sebiji, tengah setolang. Ndeq side wah, ndeq. Padan demen jadang. Nah, bahasan beliau, Dalam sekilo doang, para jamaah, nggih, dalam sekilo kurang lebih araq 500 biji, 500 tolang pare. Sekilo nun. Araq, apa naran? 50.000, meno? 50.000 biji. Iya, kelueq. Laun side hitung, ya, nggih. Side hitung, ya, laun. Nah, kembeq nampun tebahas maraq niki, anden side yaq bekelor doang sejelo, araq sebiji beras, bewet side, asekeq. Misal, ya. Ya, bahasan beliau, apabila Indonesia ni kan kelueqn sekitar satak lebih ataupun pira 200, apa naran, 2000 jiwa atau pira kelueq niki penduduk Indonesia. Ya. Sehingga anden sekitar 200 juta meno kan, kira-kira meno. Lupa kayak nyanyian Rhoma Irama nu kan. Apa ni nah? 250 juta penduduk Indonesia, kemudian kan lupa dah. Nah, anggaplah satak juta penduduk Indonesia. Nah, iya hasil penelitian daripada Profesor Sabaru. Nah. Jari bahasan beliau, anden teteteh araq setolang doang pare ataupun beras saq baruq, nasi saq baruq niki. Anden teq mangan sejelo doang. Iya bahasan beliau, anden teq mangan sejelo doang, berarti se-Indonesia teteh beras araq 4 ton. 4 ton nyerang teteh. Anden side bewet, kan side cara kelor eno saq sekeq-sekeq no, sebiji no. Anden tarik selapuqan niki bewet sekeq mun ndeq side kelor bewet no. Berarti anden ndeq sekali bekelor sejelo, nuah 4 ton. Iya teteteh doang nu, beras 4 ton. Mu anden dua kali side bekelor, bewet sekeq setolang, se-Indonesia berarti wah 8 ton. Anden telu kali side bekelor, wah 12 ton teteh side beras sejelo. Nu, se-Indonesia nu. Iya, entan saq ndeq bersyukur. Mu teteh-teteh. Mu apalagi ndeq dua. Mu kadang-kadang setengah leq piring otak engkah. Nah, niki. Nah, niki hasil penelitian niki. Oleh karena niki, silaq para jamaah, lamun tuah ndeq tao bersyukur leq barang kodeq, apalagi barang beleq, pantes te ndeq tebeng barang beleq, sengaq kodeq doang, wah iya ruan te. Tini tepercaya isiq neneq. Nah, niki. Hadirin jamaah kaum muslimin majelis taklim yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, saq terakhir, ya, atau tiang lompat ke sekediq, saq terakhir daripada penyebab ate niki sedaq adalah, mutang lompat ke niki mulai jaq 6 kelueq. Wa yadfununa mautahum wa la ya'tabiruna. Talet engkeq jaq dengan mate, laguq nian ndeq nuah bae bait pelajaran oleq dengan mate. Ya. Pire kelueq dengan mate araq neq berpikir, berembe bae kejadian kaku lema, inget ojok neneq, mu langsung neq tobat nyadar. Jarang niki para jamaah. Paling nyerang side atong pelangan, side uleq, lalu side meken malik. Cemus-cemus tok langan. Nggih. Ya. Nah niki. Andai araq dengan mate nyerang lepas pelangan arun tan lampaq nia. Ya, masih-masih peteng kembet lelowong soal bareh. Ya. Kanggon niki laguq sambil teinget. Ya, sambil teinget. Sengaq kematian niki adalah guru tipaq pelungguh tiang senamian walaupun saq ndeq tao ngeraos. Araq sekediq saq inget. Araq sekediq saq inget leq dalem pire-pire kelueq dengan mate sangkaq nanuq biasa doang idap tita. Nggih. Kecuali lamun sakit jaq iniq jaga. Nggih, papah sakit doang. Andai sakit nane muaraq sedang nyalung jaq, legeran. Tobat nyadar. Nah, ite saq sehat jaq jarang maraq niki para jamaah. Pantes nah Mukarram kemarin, nggih, uiq bebase, ya. Mbe maiqan, napi basene? Mbe maiqan kaken ruti daripada sakit gigi. Kelain kancane padaqang, saq mula kancane tepadaqang, mbe maiqan kaken ruti, bekeq abuk misal. Baruq ie kancane tebandingang. Laguq ne mbe maiqan ruti, bekeq sakit gigi. Jelas lah ruti kan. Ya, bahasa Al-Mukarram sawi niki. Laguq lamun bahasa neneq jaqan maiqan sakit gigi. Maiqan sakit gigi. Sengaq kembeq lamun sakit gigi enggaq ndeq teinget neneq. Eh, neneq kaji wai di gamaq inaq, enggaq nuh. Nah, ie saq seneng laloq Allah Taala niki para jamaah. Seneng laloq saq, oh, gamaq tulak naran panjak. Inget engko aran siq panjak. Nah, ie seneng laloq. Lamun neneq jaq ie tuan seneng. Ya. Ya, sehingga yang pembahasa Nabi, sai-sai tao bersabar leq dalem penyakit niki, maka ente kican tepegeritik ruan dosa salaq selaman masih sakit. Angkaq side ngoneq-ngoneq sakit tuh. Meno lah kira-kira, nggih. Jari tetep berusaha adeq saq sehat, laguq sementara saq sehat, sementara saq sehat isiq oat, saq side kelor, tebersabar niki. Kendeq saq kerumbengan niki. Ni ndeq neman bih oat saq sekeq, wah, tak lalo besuntik. Ndeqman bih oat saq kedue, mudah endo mebar oat, temelet laloq naru sehat. Ya, silaq wah side beroat, side besuntik, sementara saq ini engkah. Nah, tesabar dalam hal niki yang teperintah Allah Subhanahu wa Taala. Wallahu a'lam bissawab. Mudah-mudahan manfaat dan barokah. Amin ya rabbal alamin. Akhirul kalam. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.